Lero ine ngati purezidenti wa anthu osauka woyamba kuno ku Malawi, mundilole ndisakambe za nkhani za ku NRB, zimene aku NRB ko akunkana auza dziko kunena kuti iwowo sakulemba ana. Chikhalirenicho maumboni alipo omveka bwino, odziwika bwino, amene ena anapangisaponso press conference atagwira anawo. Koma pamene Amalawi mungaziwe kuti ufiti ulipo, satanic ilipo, ndi pamene mukuona akuluakulu aku NRB akunkana anena, akunena kuti kuuza dziko, atola nkhani, kunena kuti iwowo sakulembesa ana. Chikhalirenicho maumboni alipo kuti ana ochuluka kwambiri, makamaka ochokera ku Lilongwe, alembedwa mwankhaninkhani. Mundilolenso lero kuti ndisalankhulepo zakuja ku Anti-Corruption Bureau, kumene Moses Kunkuyu akunkana auza anthu kunena kuti Malawi is fighting, ndipo Malawi ili pamwamba pochita fight corruption. Ndi pamene mungaziwireni kunena kuti andale ndi anthu woopsa. Ndipo izi za uyu amene akutchedwa kuti wamuchita replace Martha Chizuma, inu Amalawi musadabwe. Ndi nkhani imene ine ngati president wanu ndinakuwuzani kalekale kunena kuti Martha Chizuma akachoka, contract yake sakuichita renew, contract yake ampasa kale munthu wina amenenso ali wa MCP. Mukamanena kunena kuti ziko ili likuyenda bwino, kwa ineyo ngati president wa anthu osauka ndikutha kunena kuti palibe chimene chikuyenda. Leroli nkhani ya kulembesa NRB, kulembesa anthu, ikuchita kumatchulidwa pa msonkhano wa MCP ndi secretary general wake, kunena kuti National Registration Bureau yachita register anthu 2 million mu Lilongwe mokha. Ndikumafunsa kuti kodi a NRB atulusa data yawo, kapena a MEC atulusa ujeni zimene analemba mayina a anthu? Iyeyi akudziwa bwanji secretary general ikunena kuti NRB yalemba anthu 2 million? Ndi pamene mungadziwe inu kunena kuti zisankho zimene zikubwerazi sizikhala zisankho za mtendere, zikhala zisankho zonguti chinzake cha chisankho, koma china chilichonse chili chowonongeka. Lero sindikambapo za anthu mmene akulemberedwa ntchito muno m'Malawi, chifukwa panopa zadziwikiratu kunena kuti ntchito zimene akulembedwa anthu ndi akulembedwa ndi anthu aku Central Region basi. Mwachitsanzo, mukayiona list ya anthu imene yalembedwa, yatengedwa kuti ikapange training ku prison, anthu over 1000. Anthu ena ngati boma la Neno kwatengedwa munthu mmodzi, kuNsanje kwatengedwa anthu awiri, maboma enawo ndiye sanatengeko. Anthu onse 1000 atengedwa ku Central Region. Mwana wanzanu kuthamanga, ana anzanu kupanga mafizo, koma mukuziwa kuti simukukatenga, mukukatenga azibale anu. Kodi nanga anawa ku sukuluku amapita kuti azikatani? Ndipo nanga mmayitaniranji anthu kuma interviews mukuziwa kuti mukukatenga abale anu okha? Iyi ni nkhani yomvetsa chisoni kwambiri, chifukwa izi zikupitirira kuti minister ndi minister akangolamula kunena kuti list ya anthu amene akhonza chosani, list yathu ndiyi. Kutero kuzachitika ku prison ndi zomvetsa chisoni. Anthu amene anakhonza interview ku prison si amene atengedwa. Amene atengedwa ndi amene abwera ndi a minister atapereka list yawo. Onse amene anakhonza sanatengedwe. Ndizomvetsa chisoni kwambiri mu boma limene lili. Ndipo funso likhale lonena kuti kodi inuyo a opposition mukuziona zimene zikuchitikazi? Mukutha kuona zimene boma likuwapanga anthu, makamaka osauka akumizi? Pakali panopa chithandizo cha boma chafikanso pano ngati pa raffle draw, chimene akumafuna kuthandiza anthu ngati wachiona ndani. Kufika aboma madera ena kulembamo maderamo kulembamo anthu ochuluka kunena kuti azilandira mtukula pakhomo. Kubwera kusiku lina kuzachita verify, kwawerenganso mayina pamaso pa mafumu awo, makamaka kumwera, maboma ngati aChiradzulu, Phalombe, Mulanje, Thyolo, Mwanza, Neno, Balaka, Mangochi, ndi kumene anthu akuvutika kopsa. Kumene koko aboma akumapanga kumafuna kumadoda anthu, kumaseweresa anthu muzina la mtukula pakhomo. Chikhalire ndicho akufuna kuti abere. Chikhalire ndicho akudziwa kunena kuti akungofuna apase makhadi awo a blue, koma akudziwa kunena kuti ndalamazo sizibwera. Ndipo pulogalamu imene anayiyambisa imene iyi ya mtukula pakhomoyi, abale anga, musanamizidwe, ndi pulogalamu imene ikulemeresa andale koopsa. Makamaka anzathu amu MCP alemera kwambiri ndi pulogalamu imeneyi ya mtukula pakhomo. Komanso mkatikati momo akumabamo za nzika chaunzika, ncholinga kuti adzaphatikize pa masamu awo obera zisankho. Ndamva chisoni kwambiri ku Chiradzulu kumene aboma akupitirira pulogalamu yomanamiza anthu ya mtukula pakhomo. Analemba anthu ochuluka, ma TA komanso ma village headman ochuluka, anthu awo, koma kukapezeka kuti zanazana likubwera aboma ndikumasankha mwina pa area pajapo, pa village yonse, kutengapo munthu mmodzi, kutengapo anthu awiri, kutengapo anthu atatu. Komanso anthu amene akutengedwawo ndi anthu okuti ali pa ntchito, ena ndi maziphunzisi, ena ndi apolisi, ena ali pa bizinesi yawo, koma munthu wosauka weniweni ndi amene akusiyidwa. Izinso zili madera osiyanasiyana, ngati ku Kasungu kwa Achulu, zimene zonso ziliko. Awo fe ajawo akumabwera ndikumanamiza anthu kuti makhadi anu ndi awa, muzilandira za mtukula pakhomo. Pakangopita mwezi akumapita ndikukalandanso khadi ija ndikumapasa azibale awo. Ndipo mchitidwe wopereka kwa azibale ndiye wachuluka kwambiri. Tikunena tu ku Kasungu kumenenso kuja kuli kampani ya simenti imene ikuzunza anthu kwambiri. Kampani ya simenti kumajamulisa anthu simenti, thumba la simenti 40, 40, 40 tambala kandi 40, 40 kwacha, 40 kwacha thumba la simenti, kumayenda nawo ulendo wautali, thumba limodzi la simenti, opanda zozitetezera. Ku Kasungu kumene ku anthu akuvutika kwambiri. Ndiye lero funso langa likubwera kwa inu a opposition kuti kodi zipani zanuzo mukamazikonza, mapologalamu anu mukamakonza, mukumamukonzera ndani? Kusogoloko zimene zikuchitika mukuziona? Kodi mukulolera inu a opposition kuti ndithu anthu awaso akalowe mboma ndi mmene mavuto alili? Ndipo ine ndikanakonda inu mapresident nonse mukati muzipanga ulendo ndikukagona kumuzi kwina, siku lina lake mukagone kumuzi konko. Nangati chidwi chanu chili chosamalira anthu, kufuna kuchita bail out Amalawi amene akuvutika, amene ali mu umphawi wa zaoneni, tatengani siku lina lache mulozedwe, mupite kumuzi, mukakhaleko kumenekoko one week, muone zimene akudya anthu, muone moyo umene akukhala anthu. Anthu akumuzi amene sangapange strike, anthu akumuzi amene sangakagule mankhwala ku chipatala, anthu akumuzi amene akungozifera. Tapitani mukaone inu kumuzi. Tikamanena kuti ifeyo ndine president wa amphawi, sikuti ndimangonena iyayi. Ndimanena zimezi ndi experience, ndimanena ndi evidence mmene anthu akuvutikira muno mMalawi. Zoona inu a UDF mwalola kuti Amalawi azivutika? Zipani tu zili ngati matimu a mpira, mmene anthu amasapotera Wanderers, mmene anthu amasapotera Big Bullets, mmene anthu amasapotera Silver. Zimapweteka masapota akamaona akuluakulu awo kapena timu yawo ngati sikuchita bwino. Kodi inu a UDF mukulola kuti anthu akavutike? Inu a DPP mukulola kuti Amalawi apitirizebe kuvutika pa ulamuliro umene waChakwera, umene ngakhale wa army, amene wamkulu wa army akupanga za ndale? Mukulolera? Inu a AFORD mukulolera? Chifukwa zipani tu zimene zasalama muno mMalawi ndiye mwina ndi zimenezi, ndi ichi mwina cha Mbewechi, cha Prophet Mbewe chimene chabadwa kumenechi, ndi zimene tu zasala muno mMalawi. Koma lero limuli phee inu azipani. Mukukhala ngati mulibe zisankho zimene zikubwera uko, komanso muzisankhomo mukufunika 50%. Inuyo mukuona kuti a DPP 50% muzayikwanisa nokha? Mwangokhalatu. Inu a UDF mwangokhalatu, inu a AFORD mwangokhalatu, inu a Mbewe mwangokhala. Malo maonena kuti nthawi inoyo ndi pamene inu azipani mukanapanga linga limodzi, kupanga chimvano cha mavu ndikukhala pamodzi ndikukambirana, mukufuna muzakambirana last minute. Tikunena pano kulembesa kukuyamba mu Septembala. A MEC akuyamba kulembesa zisankho za 2025, kalembera wa 2025 mu Septembala. Malo mokuti iniyo zipani zonse zosusa mubwere pamodzi, mukuziwa kuti chachiziwikire muzapanga migwirizano, chifukwa tu nthawi ino siyokhulupirira UTM, nthawi ino siyokhulupirira MCP. Anthu amenewa azunza koopsa, ndipo ine ndikuona ngati atatinso awine amene wawa, kuli bwino timpemphe, tiyapemphe ma Americans zikoli aligule. Kuli bwino tonse amene zikati zizitheka tikanangosamuka tonse ndikumusiyira Chakwera ndi Chilima ziko laye, aziyalamulira anawo, chifukwa mmene zikuchitikira muzikuchita kuoneka kuti ziko lisilathu tuya, ziko lindilawo ni mudimba mwawo mmene akufuna kuti aziberamo makobiri. Ndikanakupemphani inuyo a UDF, a AFORD, a Prophet Mbewe, komanso inuyo a DPP, nthawi yanuyo kuti mukumane, mupangane, osakhala za manyaka izi akunamizana kuti ndiye ine ndidzayima. Akunamizana atakambirana kale kunena kuti winayo azayima 5 years, 5 years. Musazapange manyaka ngati amenewa, koma nthawi yokuti mukambirane ndi inuyo. Malamulo a dziko lino amalola kunena kuti president amene adayimapo ndiponso akhonza kuyima. Ndiye ine ndidavomera kunena kuti komiti ya chipani cha MCP ikakapita ku convention ndikukanena kuti ineyo ndikhoza dzina langa kuliyikapo, ineyo ndizayima. Ndiye wina akuyankha kale katatu, chifukwa Yesu tu anagwa ndi mtanda uja katatu, komanso Yesu anazuka patapita masiku atatu. China chilichonse chimachitika katatu, katatu, katatu. Ndiye a UTM so munakanidwa katatu. Munakanidwa koyamba, munakanidwa kachiwiri paja mmapanga press conference yanu ija yokuti mupite kuzisankho ngati mgwirizano watha. Ndipo inu mmaganiza inuyo a UTM atakhala kuti mgwirizano wanu walephereka ndi anthu akapite kuzisankho chifukwa cha inuyo? Lamulotu silimapangidwa kufuna kumusangalatsa munthu, lamulo limapangiridwira ziko. Ndiye mwakanidwanso kachitatu nonsopano, akuwuzani live, ndiye inu mudakadikirirabe. Tikupempheni zipani inuyo, musapange manyazi, musachedwe, nthawi ndi inoyo. Musachite pretending ngati zisankho kulibe, ndipo zisankhozo zikufuna 50%. Inuyo Atupere Muluzi, pangani chotheka mumuyitane Enoki Chihana, pangani chotheka mukakumane ndi a Prophet Mbewe, pangani chotheka mukakumane ndi Peter Mutharika, muone kuti kodi ati asogolere mgwirizano ndi ndani. Ine ndikutha kuona kuli president kaya ochokera ku UDF, president kaya ochokera ku DPP, koma akhale ndi vice wache, akhale ndi second vice president. Muona kuti zimenezo ziyenda bwino. Koma mufuna muzakambirana mazi ali nkhosi, zisankho zili mawa, muzakangananso kawiri, muzapange mgwirizano wonyasa ngati uwu. Ndipo mgwirizano wanu wa inuyo uzakhale kunena kuti ngakhale constitution mukayisinthe kunena kuti zimene zizi zikachitike, zikachitike mogwirizana ndi malamulo, osakhala izi zinapangidwa mwaphumazi, zinangopangidwa za chipani kwa chipani, bwanawe kwa bwanawe. Lero akulirira, akulirira atukuusi, amenyanako blow, amenyanako stonda. Kwathu kuja tinkati stonda, ammenya ndi stonda, anammenya ndi stonda, ndipo anawe anaenda ulendo chipumi chache chikupweteka. Choncho mavuto amene ali m'mizimu, anthu akuvutika koopsa. Ngakhale kuti mavuto afika ngakhale ndi mtawuni momwe, palibepo chanzeru. Musalolere kuti Chakwera ndi Chilima azuze anthu, musalolere kuti anthu amene wawa akawinenso. Ndipo ngati angabere, ngati angabere, ngati angabere. Bon Kalindo, the DC, kulirira anthu akumuzi.